Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Туннэ иворъёсын сюжетамы. Гурт удысын ваньбур поттонэз йылэтыны юрттозы наука вылэ пыкиськыса кылдытэм технологиос. Соослы сӥзем калык куспо конференция ужатан нуналъёсы Ижкарысь гурт удысъя кун академиын. Сарапул ёросысь Сигаево школаын анай кылэз данъян арня ортчиз. Со улсын удмурт кылъя кружоке ветлӥсь пиналъёс песянаен ӵош перепеч пыжизы, кылбур веранъя конкурсэ пыриськизы. Россиысь УИ лигае Кун Кенешлэн командаез но итӥськиз. Депутатъёс коньки вылэ султо, ӵошатсконъёслы дасясько но быдэс шаерлы возьмато. Спорт — со азинскон но тазалык. Удмуртия Россилэн бюджетаз кылем арын 140 миллиард манет келяз. Со налогъёс но пӧртэм доходъёс. Азьвыл арын сярысь 2 процентлы тросгес луиз. Шаермылы тужгес трос табыш вайись удыс — со мувӧй поттӥсь промышленность. Вань налогъёс пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз отысь люкаське. Кыкетӥ интыын обрабатывающий промышленностьысь предприятиос, нош куинетӥын вузкарон удыс. Элькунысь выт бичасьёс кылем арын ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Удмуртилэн бюджетаз 55 миллиард манет пала налогъёс вуизы. Со пӧлысь 20 миллиардэз организациослэн табышсылэсь люкаськемъёс. Со мындагес ик вытъёс лыктӥзы нимаз адямиослэн доходзылэсь. Элькун тӧро Александр Соловьёв пусйиз: 2015-тӥ арын вань бичам налогъёс пӧлысь Удмуртие 34 процентэз гинэ кылиз вал ке, ортчем арын со лыдпус 39 процент луиз. Со валче ужамлэн емышез. Удмуртиын бичам вытъёсты зэмлыко люкон сярысь ужпумез федерал центрын одӥг пол гинэ ӧм ӝуткалэ ни, со ужез азьланьтом, пусйиз Элькун тӧро. Льготникъёслы улонниос висъян программая туэ элькун бюджетысь 35 миллион манет пала коньдон висъямын луоз. Со улсын 28 ветеранъёс но соослэн семьяоссы улон интызэс умоятыны быгатозы. Улонни басьтыны юрттэт висъямын луоз 50-лэсь уно льготникъёслы. Егитъёслы квартира программаез улонэ пыӵатонлы Удмуртиын туэ 150 миллион манет пала коньдон мыноз. Программае пыриськыны быгато азьвыл егит семьяослы улон инты программая учётэ султэм но капчиятэм процент ставкаен кредит басьтымтэ семьяос но. Озьы ик егит семьяос, кытын одӥгез кузпал бюджет удысын, промышленной предприятиын яке лэсьтӥськон удысын ужа. Куриськон сётӥсьёслэн арлыдзы 35 аресъёслэсь бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Ува ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль квартираосы выжтонъя программа быдэстэмын. 2009-тӥ арысен ёросысь 360 пала семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Ува ёросын программа чакламлэсь ӝоггес мынӥз. Выль юртъёс вакчи дыр куспын ӝутскылӥзы. Соин валче вужъёсыз ӝоггес бушаллязы, семьяос выль квартираосы выжылӥзы. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен ёросын 12 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын. Солы федерал но элькун бюджетъёсысь 330 миллион манет уксё висъямын вал. Гурт удысын ваньбур поттонэз йылэтыны юрттозы наука вылэ пыкиськыса кылдытэм технологиос. Соослы сӥзем калык куспо конференция ужатан нуналъёсы Ижкарысь гурт удысъя кун академиын. Шаерамы пӧртэм Россия улосъёсысь тодосчиос вуэмын. Конференциын ӝутэм ужпумъёс но ӵектонъёс сярысь Юргис Алексеев. Конференция тунсыко ӝутэм ужпумъёсъя но географиезъя но. Солэн ужаз пырисько Россиысь пӧртэм улосъёсысь но кунгож сьӧрысь тодосчиос. So I am happy to be here. Мон туж шумпотӥсько нош ик Ижкаре вуи шуыса. Мон татын вал ини, та конференция ужъёсме азьланьтыны луонлыкъёс усьтэ но мылкыд сётэ, шуэ Нигериысь тодосчи. Тунсыкоесь эскеронъёссы Ижкарысь гурт удысъя академиын дышетскисьёслэн. Дыкужымъя но электрификация факультетысь аспирантъёс токъёсты эскеронъя стенд кылдытӥзы. Ӵектоссы дыкужымез шыръяны луонлык сётоз. Со кулэ, в первую очередь, пичигес токен двигателез ужатыны шуыса, частота вращениязэ валэзлэсь воштыны. Пичигес быдтэ электроэнергия, сетьысь соку электродвигатель, именно частотный преобразователь соку. Со 50-70 процент, сравнивать карыса дроссельный регулированиен. Таиз ветеринария но агроинженерия факультетъёслэн огъя ӵектоссы. Ветеринария факультетысь тодосчиос пудо сиёнэд тырыны микроэлементъёсын, сылалъёсын ватсэтъёс малпазы. Та дыре уже кутӥськись добавкаос сярысь трослы пайдалыкогес но дунтэмгес. Ваньмыз понӥське отчы, шнекен со бергатэ 2-3 час, тэн сое ваньзэ шунтэ, собере отысь поттӥське тӥ таӵе гранулаос. Со сётӥське скалъёслы, пудо-животъёслы, мед ӝутскоз шуыса. Сбалансированный состав та препаратлэн, Со понна ми рассчитывать каримы по каждому виду животных, особенно скал пудолы, куняниослы, парсьёслы но со пайдаез итыны должен. Ну и собере птицефабрикаослы тоже можно предлагать карыны. Выль ватсэтэз пудо вылын эскеронъёс возьматӥзы: кунянъёс ӝоггес будо, скал тросгес йӧл сётыны кутске, пудолэн тазалыкез умойгес луэ. Препаратлы патент басьтэмын ни, кун регистрацие пыр ортчизы ке, тросэн поттыны кутскозы. Та выллем выльдӥськонъёслы гурт удыс кулэяське. Сегодня выручка от продажи сельскохозяйственной продукции, она превышает выручку от продажи оружия и занимает второе место после продажи энергоносителей. Поэтому развитие села, для того чтобы нам занять нишу на мировом рынке и прочно её удерживать, необходима интенсификация сельскохозяйственного производства. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя бичет поттозы. Гурт ӧнерчиос наукалэсь азинсконъёссэс производствое кутыны быгатозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын ортчем удмурт кылъя но литературая улосвыл куспо олимпиадалы йылпумъянъёс дась. Тужгес но трос баллъёс люканы быгатӥз Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья шоръёзо школаын дышетскись. Туж мынам ушъяме потэ со нылашез, Юлия Ефимоваез, Вуж Монья школаысь, кин люказ максимальный балл, кӧня можно вал, со 50 балл. И туж тау карисько солэн дышетӥсезлы, Никитина Мария Захаровналы, кудӥз дасяз сыӵе нылаш. Олимпиадаын вормон удмурт кылосбур факультетэ дышетскыны пырыны малпасьёслы бадӟым юрттэт луоз, соослы ватсаса 5 балл сётозы. Ӝоген тодмо луозы ни удмурт но англи, удмурт но немец кылъёсъя ортчем олимпиадалэн вормисьёсыз но. Олимпиадаосын вормисьёсты сӥлы карозы 2-тӥ южтолэзе Ижкарын. Соку чакламын анай кыллэн нуналэзлы сӥзем ужрад. Сарапул ёросысь Сигаево школаын анай кылэз данъян арня ортчиз. Со улсын удмурт кылъя кружоке ветлӥсь пиналъёс песянаен ӵош перепеч пыжизы, кылбур веранъя конкурсэ, классно часъёсы пыриськизы. Нош али пиналъёс дасясько анай кыллэн нуналэзлэн йылпумъян люкетэзлы. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Та пиналъёс удмурт кылъя кружоке ветло. Сарапул ёросысь Сигаево школаын анай кылын тодматскон, сое дышетон кружокын мынэ. Нина Бихметова соосын куатетӥ арзэ ужа. Пиналъёсты вань удмурт ужрадъёсы валтэ, тани али но анай кыллэн нуналыз улсын мунёос лэсьто. Конечно, пока кружок гинэ. Милям вераськись пиналъёсмы удмурт сямен проч ӧвӧл. Ӟучомемын пиналъёсмы, а удмурт пиналъёсмы проч ӧвӧл. Таос лыкто, мылкыд карисез вань-а? Мылкыд, я, тӥни таос тани чисто мынам кружоке ветло пиналъёс, прямо шумпотыса ветло. Перепеч но таос мынам пыжизы, до того шумпотыса лыкто. Ӟечбуресь, нылъёс! Ӟечбуресь, Наталья Васильевна! Ӟечбуресь, пиос! Ӟечбуресь, Наталья Васильевна! Туэ эшшо одӥг классын кружок ужаны кутскиз, дышетӥсь кема утчаны выриз. Мылкыд кариз Сарапулысь политехнической колледжысь экономика тодметэн дышетӥсь Наталья Батуева. Удмурт кылэз нуэмез ӧвӧл бере, пиналъёсын ӵош ачиз но дышетске шуыны луоз. Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл учебник бадӟым юрттӥсь. Мугор люкетъёс тани дышетыны кутским, соослэн нош капчиенгес, пудо-животъёсыз тоже мылокыдо дышетӥзы, возьматъязы стихотворение. Ну, секытгес, конечно, произношениен, секытгес произношениен. Нылпиослэн мылкыдзы вань, кытын ке соосыз мед возьматозы, конкурсъёсы мед пыриськозы соос шуыса. Ӵапак али пиналъёс анай кыллэн нуналэзлы дасясько, возьматон дасяло, кызьы перепечез пӧрано, сое школа ужрадын пуктозы. Мон вуи. Мыным кулэ йӧлпыд. Мон йӧлпыд. Табере тӥледыз ваньдэс сурано. Вмешиваемся, да, тесто делаем, ыльнянь лайиськом. Пичиен-пичиен, одӥг вамыш борды мукетыз. Озьы мынэ анай кылэз чылкак ӟуч школаын дышетон. Кутскем ужлэн пайдаез азьпалан одно шӧдӥськоз, шуо дышетӥсьёс. Пиналъёс вераськыны ӧз ке но кутске, валалозы анай кылзэс. Та ӧръя усто ужа «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Сарапул ёросысь ёзэтэз. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык лыдӟиськонниын 20-тӥ тулыспалэ удмурт литературной кыллэн азинскемез сярысь лекция ортчоз. Сое лыдӟоз Удмурт кун университетысь профессор, филология наукаосъя доктор Валерий Кельмаков. Ужрад сӥземын анай кыллэн нуналэзлы. Отын тодматскыны луоз ортчем даурлэн кутсконаз но шораз потэм удмурт кылын газет-журналъёсын но дышетон книгаосын. Озьы ик ми, библиотекаын ужасьёс, возьматомы та ужрадын вакчияк книгаос вылын, журналъёс вылын, кызьы азинске асьмелэн литературной удмурт кылмы. Ми туртомы поттыны сыӵе 20-тӥ даурысь поттэм журналъёсты, Иван Степанович Михеевлэн журналъёсыныз кутскыса, озьы ик «Войнаысь ивор» газетъёсты. Пичи Пурга ёрос Быдӟым Самсонов шудонъёслы дасяське. Соос нырысьсэ ортчозы вуоно толэзьлэн кутсконаз. Александр Самсонов вордскем дырысен 70 но Владимир Самсонов вордскем дырысен 65 ар тырмонлы сӥзьыса. Ёрос библиотекаын писательёслэн книгаосынызы адӟытон дасямын. Пиналъёс татчы лыктыса писательёслэн творчествоенызы матысьгес тодматскыны быгатозы. Угось шудонъёсын устолыксэс возьматозы но визьзэс сыналозы витетӥ, тямысэтӥ классъёсын дышетскисьёс. Соос быгатозы та шудонъёсын возьматыны асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс, кинлэн ке но вань дыр гожтэм кылбуръёсыз, кинлэн ке но асьсэлэн вань дыр гожтэм кырӟанъёссы, ваньмыз со луоз удмурт кылын, и соос та шудонъёсын асьсэлэсь сыӵе ещё творческой мылкыдъёссэс быгатозы усьтыны. Спорт удысысь. Россиысь уй лигае Удмуртиысь Кун Кенешлэн командаез но итӥськиз. Туннэ калыкен быръемъёс коньки вылэ султо, ӵошатсконъёслы дасясько но соин сэрен быдэс шаерлы возьмато: спорт со улон азинскыса но тазалык шуыса. Роман Вагинов вуылӥз одӥгаз тренировкае. Кун Кенешысь депутатъёс Выль ар азьын гинэ хоккей командазэс люказы. Туннэ тани дасясько ни студентъёсын нюръяськонлы. Андрей Ураськин берлозэ коньки вылэ школаын султылӥз. Кӧня ар ортчиз ни, нош шудон вунэмын ӧвӧл. Ми дворовой команда, ми йӧкынмемез возьмаськом гинэ вал ини. Люкиськиськом тазьы гуртын, кык команда лэсьтӥськом, шудӥськом. Милям шудӥсьёс, зол шудӥсьёс трос гинэ вал кадь. И соос ӵектонэн потӥзы: давай пе тазьы команда лэсьтом, ӵош пе шудылом. И милям Владимир Петрович выль иворъёслы, выль ужъёслы со хваткий, со сразу кутскиз но, давай шудом, и ачиз но тӥни тэль йӧ вылэ потэ. Туннэ хоккеен шудӥсьёс пӧлын 16 гинэ депутат, но азьланяз та лыдпус будоз гинэ, оске Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев но. Депутатлэн ваньмон дырыз ӧжыт ке но, спортлы со одно ик инты шедьтыны кулэ. Мылкыд но соку капчигес луэ, кат кылдытон ужъёс но азинско. Конечно, коньки вылын вить ар султылэме ини вал. Вот, Выль арез палан, и вот туннэ тоже тренировкае лыктӥ, каждый нунал уг лу, каждый раз уг лу. И азьланяз малпаськом шудыны Чувашиын, отын и главазы но шудэ хоккеен, и председатель Заксобраниязы но шудэ. Соосын ортчытомы таӵе пумиськон, кытын, думаю, умой шудон луоз. Матысь дыре Удмурт Кун Кенеш пумиськоз бускель улосъёсысь депутатъёсын. Матысез ӵошатскон Чувашиысь командаен. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мар бен вормон сӥзёмы кивалтӥсьёсмылы та удысын но. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.